Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, dunsanak. Ha, basobok baliak jo Petra, yo. Ha, lah lamo lo kito ndak batamu, maota-ota lamak, yo ndak, yo? Ha, kini basobok lo baliak. Kito akan bacarito-carito, ha, banyak nan ka dicarito ngah. Yo, tapi sabalum bacarito, ha, tekan dulu tombol subscribe, yo, like dan share video ko. Ha, buliah video ko berkembang taruih, dunsanak, yo. Oke, dunsanak, di ma sajo barado, kali ko kini kito akan bacarito tantang nan rancak. Awak ka bacarito kini, dunsanak, tantang urang Minang di rantau urang. Urang Minang ko identik kecek urang rantau tu urang Padang nah, dunsanak. Pado awak kampuang Solok, cek urang, urang Padang nyo nah. Awak kampuang Payakumbuah, cek urang, urang Padang nyo. Padang ni ma, Mas? Pado urang Solok. Ha, kalau urang lua mangecek urang Minang ko urang Padang. Di ma se lah kampuangnyo, ha, tetap Padang. Ha, tu nan ka awak bahas di kini ko tantang di rantau urang ko, dunsanak. Ha, di urang lua ko mangecek Padang bengkok, Padang bengkok. Apo ko lah arti e? Bengkok artinyo dak luruh doh, bakaluak. Kecek urang Solok bakaluak tu bengkok artinyo. Jadi Padang bengkok. Apokoh Padang bengkok ko, awak ko urang Padang ko bengkok? Rasonyo indak lah. Urang Padang ko banyak nan luruih-luruih nah, dunsanak. Urang Minang ko banyak nan luruih, baa kok urang lua mangecek awak bengkok? Di ma salah awak? Ha, itu nan ka awak bahas kini nah. Mungkin urang lua mangecek awak bengkok ko karano awak banyak parangai, ndak? Dicadiak bana, weh. Dicadiak bana kalau di rantau urang. Ha, kalau awak marantau, awak sakali sahari bodoh awak. Hari kaduo tu urang awak jua. Ha, cak itu cadiak urang Minang ko di rantau urang, dunsanak. Makonyo mungkin awak dikecekan bengkok dek urang lua tu. Ado urang-urang lua Minang lah, kan? Urang lua Sumatera Barat. Jadi, awak luruihkan kini nan Padang bengkok ko mungkin karano awak mungkin banyak aka, ya kan? Manggaleh santiang, kemudian maalu-alu urang santiang, maloge urang santiang, ya kan? Ha, kalau urang awak ko mangali, manambah, mangurang, ha, tu agiahan ka urang. Ha, giliran mambagi di awak. Ha, tu cadiak urang awak. Makonyo urang awak kecek bengkok, dunsanak. Ha, dari sampiang bengkok urang awak, urang Minang tu pelit. Iyo ko lah pilik awak. Bi raso-rasonyo urang Minang ko dak ado pilik, dunsanak. Cuman dibaretong iduik. Di rantau urang ko dak baretong iduik, dunsanak, mati dak makan. Talok mati dak makan, dak talok, dunsanak. Ka sia ka mangadu? Urang awak ko iyo banyak di rantau ko. Cuman kalamahan urang awak ko dak amuah basatu, dunsanak. Malabeh untuang surang-surang se ngah. Babeda jo urang-urang lain, nyo basatu, saliang mandukuang, saliang maangkek, dak samo jo urang awak saliang maandakan. Makonyo urang awak ko jarang bakambang. Dak bisa bakambang kalau di rantau urang. Salah satunyo contoh, bagian saketek se lah. Ha, misalnyo artis, panyanyi lah kan. Dak ado urang Minang ko nan internasional panyanyi. Istilahnyo nan menasional, model trio Batak, model penyanyi-penyanyi Batak, penyanyi-penyanyi Ambon, itu dikenal nasional. Awak dak ado tu. Awak dalam katak dalam temburuang sajo. Jadi sekitar-sekitar itu sajo. Jadi dak bisa bakambang ka tingkat nasional. Sababnyo yo karano urang awak tu dak amuah saling mandukuang. Lai ado siapo nyanyi nasional sorang? Dak amuah manolong junior. Nak awak se. Itu nah dunsanak. Jadi kambali awak ka apo awak tadi baliak, Padang Bengkok tadi. Padang Bengkok ko kadang-kadang sakik ati awak mandanga gitu. Apaan lo? Padang Bengkok nyo, paneh ati awak nyo dunsanak. Apolah makasuik yo Padang Bengkok? Lah awak cari-cari, lah awak telisik-telisik namo ko, telisik baso keren tu nah. Kiro Padang Bengkok ko karano awak cadiak bana. Awak acok maalu-alu urang ah. Misal pokok galeh 15 awak jua 45, 35 ribu labo, kan. Tu kamudian kalau awak manyalang pitih, kan, kadang-kadang ndak tapek wakatu gitu. Misalnyo minjam pitih agak sabulan, ko sabulan satangah baru babayia. Makonyo awak dicap jo padang bengkok dek urang-urang lua. Tapi dak masalah kalau macam tu. Walaupun awak dicap padang bengkok tu tagantuang dek awak sorang lah nyo tu. Ka bengkok, ka indak, tapi insya Allah luruih-luruih se lah iduik tu dak. Sadangkan lah luruih awak nyo kecek jo bengkok tu lah. Apolagi bengkok bana. Itu. Jadi dunsanak, kalau di rantau ko dunsanak, yo, namonyo lah ko. Iduik ko memang agak payah. Payah iduik marantau. Makonyo jan marantau jo, jak. Nyo dak ka marantau ka manga awak di kampuang, dak. Tapi kalau ka ado karajo di kampuang nan labiah rancak, rancak malah di kampuang. Karajo, ado karajo di kampuang, ado di kampuang, kampuang awak iduik, dunsanak, risiko gitu. Tapi kalau di rantau urang kecek urang gaek, bapandai-pandai lah di rantau urang. Pai marantau dicari partamo dulu saudaro, jan musuah dicari. Lai kito cubo cari dulu saudaro di siko, insya Allah dapek. Tu salanjuiknyo dunsanak, ko maaf mangecek lah. Lamak bakawan jo urang lua pado jo urang awak di rantau. Karano urang awak ko, alah namonyo. Yo, kadang-kadang dak amuah mambantu, kiro. Nyo kayo kadang, tapi nyo dak amuah mambantu. Tu nan kaduo, awak tu dak nyo ragoi bana lah. Sadangkan urang lua maragoi, urang-urang lua awak tu nyo santun-santun ka awak. "Oh, urang Minang ya, Pak? Oh, urang Padang ya, Pak?" Waduh, sagan. Kalau awak kan indak. Awak cimeeh se. Karano awak samo-samo santiang rasonyo tu. Awak dak amuah, misalnyo, oh, siapo tu? Tu. Sok tu, geng. Awak kan itu. Jadi, dak mamuah maakui keunggulan urang, itu urang awak lah, dunsanak. Jadi, istilah padang bengkok tu, dunsanak, yo. Jadi, bengkok tu artinyo mungkin yo dak luruih tu. Dak luruih kecek urang Solok, dak luruih kecek urang lua Solok. Karano awak urang Solok 100, 200 piti juo lah, dunsanak. Jadi, padang bengkok ko padang dak luruih, padang dak bengkok. Sabananyo awak ko luruih ko, tapi di urang lua mangecek awak bengkok karano aka awak banyak, awak cadiak. Yo, dunsanak. Jadi itu sajo dunsanak, mangecek-ngecek awak di pagi ari ko, yo. Daripado dak ado karajo, yo. Jan lupo dunsanak, tolong dukuang taruih channel Opetra ko deh, supayo tetap bakambang. Subscribe lah taruih, subscribe nan bagi nan alun. Jadi, samangek lo Opetra ko ambiak video. Kemudian kalau ado saran-saran dan usul, silahkan komen-komen nan positif, nan mambangun, jan nan maandak. Buliah, yo. Amun komen-komen nan mambangun, walaupun kritik-kritik ado, tapi nan mambangun. Jan nan maandakan atau nan maambiak sakik ati. Oke, dunsanak, sampai di siko dulu lah dari ambo, Opetra. Ada badut pakai dasi, biar gendut tapi seksi. Jan lupo like dan subscribe channel Opetra. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.